Hola, ¿qué tal? Otra vez por mi calle. Bueno, nada, primero pedir disculpas porque el videoblog de ayer, bueno, que no lo he montado, lo deduzco, fue una puta mierda. Porque estaba enferma. Estoy enferma, tengo unas anginas que flipas, es que no puedo ni hablar. Estoy con antibiótico. Es el último día de Easy, hoy. Pues después de un año, ¿no? Al final las cosas se terminan. Y pues empieza la semana que viene a trabajar en Barcelona, le han cogido de una empresa y pues evidentemente tiene que bajarse. Pero como es su último día, pues vamos a aprovecharlo muy bien. Y hoy va a ser un día que va a ser una pasada. Vamos a hacer kayak, vamos a ir a cenar a un sitio que están como una puta cabra, vamos a Pucholi, así que nada, hoy sí que va a valer la pena el vlog, lo prometo. Y nada, pues aprovechar de ese último día antes de que vengan los lloros. ¡Hello! ¿Expectativas de tu último día? No morirme en el kayak. Espera que estoy bien olvidado. Saluda a Carla, que está haciendo un vlog para YouTube. Dice que salude. Estamos dando una masterclass de Gestos italianos. gestos italianos. ¿Cómo eran? Sí, hacemos como que no ha pasado nada. ¡Qué cazzo voy! Este es como te he pillado, ¿no? No queda. No queda. ¡Hala! Eso no queda, verás. No queda. Sí. Pero es que todo el vlog de ayer fue que tenía anginas. Yendo a la farmacia. 10 pavos. ¿Es mi cartera? Tu cartera te la han quitado con esta. Estaba muy bueno, ¿qué comes? Mi padre me pasó dinero porque le gusta mucho el limón. Ok, Napolitan, tuo para l'American, tuo para l'American, tuo para l'American, tuo para l'American. Se cruzan Nápoles así. Mirad, una estatua romana de Gandiaso. En Campiflegrei, más allá de Nápoles. Famosa porque está llena de volcanes. El supervolcán más grande de Europa. Estamos aquí en el supermercado. ¿Cuánto pesa? Questa è un'anguria di... Rondo bene. ¿Qué? Campagna. Anguria della campagna. Questo è dalla terra dei fuochi, A terra dei fu. sempre 19 kg. 19 kg. Questo lo guarda YouTube. Sí, su. Carla? Me subo. Mirad. Ya, eso es una pasada. Mira, explica lo de las piedras. Bueno, ¿dónde estamos? ¿Dónde estamos? Bueno, ¿dónde estamos? ¿Cómo se llamaba? Campiflegrei. En Campiflegrei. Vale, ¿qué pasa aquí? Estamos encima de un volcán. Fijáis, ¿se ve la cámara? Justo aquí no Es se que ve. esto no se ve mucho. Pero allá. Ahí Ese está. se ve, ¿no? Sì, sì. Vale, ¿por qué? Porque aquí abajo hay un volcán. Está caliente la piedra, ¿no? No creo, en plan, simplemente hay acumulación de gases y por presión sale. Que nada, o sea, aquí el agua no está caliente ni nada, pero hay gases debajo y por acumulación acaban saliendo a la superficie, pues se ven así. Dármelo. ¡Oh! Dadme contenido LGTBI. No, es que a suelto yo me puedo defender. vas a grabar más. ¿Dónde vamos? A casa. Un barco. Ay, Dios. ¿Pero qué cojones? Pero si te la... ¡Ay! Ponerme de pie. Sufre por mi vida ahora mismo. Ya vale, cara.
he hecho bastantes planos. ¿Qué cojones, tío? Como llego tarde, vamos a cenar al Melilla. Bueno, no tengo ni luz en la, o sea, no tengo luz en la habitación del baño. No tengo luz en el baño, entonces me tengo que maquillar un poco a oscuras, con la luz que sale del cuarto. No me he visto, voy a entrar al ascensor que tiene luz y tiene un espejo, y si no me gusta cómo me he maquillado, pues tendré que volver y llego tarde. Lo que he hecho, espérate. Lo que me he hecho. En plan, bueno, no está mal ahí. Creo que no está tan mal, ¿no? No, que aunque llegue tardísimo, yo esto lo tengo que enseñar, porque no sé en qué videoblog podrá aparecer. Pero por favor, mirad dónde vivo. O sea, esta es mi calle. Esta es la puta iglesia que hay en mi calle. O sea, parece una puta discoteca, tío. Americano, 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 ma si nati in Italia, sientami non c'è sta niente a fa, ok napolitano, tu fa l'americano, tu fa l'americano. Wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll. Wish che so del rock and roll, tu fa l'americano, tu fa l'americano. Wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll. Muy buena, muy bonita, muy intensa, muy... Acabamos de descubrir que Easy sale en los paquetes de tabaco. Con la Ponce. Pónselo al lado. Cuidado. Fa l'americano, tu fa l'americano. Wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll. Wish che so del rock and roll, tu fa l'americano, tu fa l'americano. Wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll. Sí, sin ti. ¿Cómo vas a venir a la policía aburridos? Sí, la... Ven la medusa. ¡Vamos, Sicilina! Estamos aquí en la plaza transmitiendo el amanecer de un 9 de julio con DJ Armando. YouTube, io faccio videoblog. Io essere tutto fatto. Tutto fatto. Tutto fatto ubriaco. Spagna lobo. Non si tempo. Siamo molto buoni. Fine, brother. Io mi piace chicken spagnolo Hola. ¿Qué? perché è molto buono. Sigue ahí. Ahora la última mirada, Poppy. Sé que me alojaré allí como Airbnb en algún momento. Vendré a Nápoles y me alojaré allí. Última mirada a la puerta. No, me da pena. Pero bueno, con la pena no se llega a ningún sitio, vamos a tomar café. El último desayuno que nos vamos a partir. No de probar cosas hasta el último día.
gracias por todo. ¡Barcelona! Ay, voy a llorar,